Uh, Good morning, mwanzi kubanji konse kumene muli. Tiyambire pakuti Trump wauza Zelensky kuti achimwene pitani kunyumba kakumaneni ndi mafamili anu, kakumaneni ndi banja lanu. Aya, kumana ulendo udali okasainana deal kuti zidazirali azinyamule zipite ku Ukraine akagwiritse ntchito popolitsa Russia. Takulandirani pa Malawian Cameras YouTube channel pamene ndithu timakambirana nkhani zosiyanasiyana. Ngati muli alendo tapanga subscribe kuti zisamakuphonyeni. Ndiye tiye tiyambire apa. Dzulo tinasiyirana pakuti tikupasana update yonse yokwanira pamene Trump akhale akumana ndi Zelensky. Trump pamene Zelensky atafika ku America pamene analandira call imene adayankhulana kwa 2.5 hours ndi president wa dziko la Russia amene ali Putin. Komano atatero toni yake inasintha, basi chiganizo chakenso chinasintha chifukwa chiganizo chake chino chokuti apereke zida asainane deal kuti Tomahawks zida zitali chida chachitali kwambiri chomaso choopsa chimene chingaphulitse deep into Russia chipite ku Ukraine through Europe. Zikatero kenako nkhondo ija ibuke nosopano. Ndi kunako Trump amanyalanyaza kenako anazavomera kuti tipereka sadandaula. Ndi apapa kenakonso wasenthaso after kungolandira khoyo imene. Sitikuzoza kuti khoyo imeneyo Russia kapena kuti Putin adamuyankhula kuti chani, adamuuza chani Trump. Koma chachitika apa chino kuti meeting china chimene chinakambidwa mu khoyo imene chimene chikudziwika chino kuti Russia inamuuza Trump kuti tibwera kumene kundithu tikambiranenso. By the way, meeting yoyambirira ndi Zelensky yatha akambirana kwa mawazi angapo. I met with President Zelensky, as you know, today, and we had a very good meeting, very cordial meeting. In my opinion, they should stop the war immediately. You go by the battle line wherever it is, otherwise it's too complicated. You'll never be able to figure it out. You stop at the battle line, and both sides should go home, go to their families, stop the killing, and that should be it. Stop right now at the battle line. I told that to President Zelensky. I told it to President Putin. Thank you very much, everybody. Therefore, kumene kutifati yang'ana za outcome kapena zotsatira zimene akambirana mu meeting yawo imene iyi pa nkhani yokhuzana ndi nkhondo imene kuchitika pakati pa Trump pakati pa Russia komanso Ukraine. Therefore, pali message tweet imene kama kuti message imene walemba Trump pa tsamba lake la pa Twitter, komanso paliso message inaso imene imveso kuchokera pakamwa pa anu ake awa Zelensky, president wa ku Ukraine. Makamakazo sezi zikukamba pa zimene iwowa amakhala akukambirana kuti amakambirana zinthu zotani. Ndi choyambira tiyambe ndi Trump kuti Trump wanena kuti yani. Trump choyambirira watumiza message yona kuti ndimaona kuti ifeyo tisakwerezereso nkhondo iyi komano tikuyenera kuithetsa. Zimene ndakuuzeweze ndamuuzaso Russia amamuuza Zelensky, ndamuuza Putin kuti you should stop killing. Musiye kupha. Musiye kupha. This war should stop. Nkhondo imene ithe. Right? Ma message wambira amene. Koma after pene panabaya message ina kuti and you should take the deal. Ina Zelensky vomelezani deal. Tengani deal. Vomelezani deal wa Zelensky. Deal yanji deal imene akufuna Putin. Kuti nkhondo ithe inu Zelensky vomelezani deal. Muvomeleze deal wa Zelensky. Madilo ndi wotere. Mongo bwera pang'ono. Malo amene Russia inatenga sabwezedwa. Russia itengabe kukhalabe ku Russia kumene koko. Zimene Zelensky amati no over my dead body.
kuti ayi zimene zizo ndiyo mutandipha olu mutadika dumu mkamwa mumu sitingalole zimenezo. Koma panopa Trump akumuza Zelensky kuti akulu take the deal, vomerezani basi. Zina zimene akufuna a Putin a Zelensky chimene chili chifukwa cha nkhondo imeneyi, musajoine nawo NATO, musajoine NATO kuti NATO ibwere mu Ukraine ndi azilipanga spy ife ya Russia imene singagwira. Musajoine zimenezo. Ndi zimenezo a Zelensky vomerezani. China ene kwanuko chiyankho cha Russia chikhalaso chimodzi chiyankho kwanuko zimenezo, right? Therefore a Trump akugwirizana tsopano ndi ndani? Ndi Ukraine, ndi Russia. Putin uyu abwera kudzatenga kudzasayinana kuti paja Trump wavomera kuti basi ati pasazidazi chete tikwapule Russia. Uku game tembeno game kungotembenuka basa out of nowhere, from nowhere game yatembenuka. Pamenepo game kutembenukiratu nde a Trump message yao anafika pamene papo kuti take the deal, vomerezana amwe deal imene afuna a Russia a Putin basi. Kuma pero anazaika maona kuti and go home and meet your families. Pirani kunyumba mwakomene ndi mafamilies anu, mabanja anu basi. Pirani kunyumba mwakomene mafamilies anu, mzalani ko. Baba Trump ndosa bankanika kwambiri. Trump ndosa bankanika. Mukho imene anamuimbira Russia. Russia imene kho imene Putin anamuimbira Trump. Anamuza kuti chani? Pano mampena pali very curious. Afuna dziwo kuti anamuza chani amene. Okay chabwino. Imene yapita 10 diseka yapo. Ndite ndangane mbali ina sabano ya Zelensky. Zelensky akuti chane. Zelensky tisaike maungama. Tamvire oka. I think that Russians afraid about Tomahawks, really afraid because it's a strong weapon, and they know what we have, what kind of weapon we have, our production, and they understand the combination with Tomahawks because we speak about it. We don't speak about Tomahawks like Tomahawks. We need combination, and that's why they're afraid of this combination. They understand what we can do. In the meeting today, are you more or less optimistic that you are going to get those Tomahawks? I'm realistic. Okay. Sende simaimve. Ine sindiweruza nawo pa sentence imene yankhula Zelensky. Akunena kuti takambirana kuti nkhondo iyi ithe like isapitilire choyambirira komanso akuti iyeyo maganizo a Zelensky akuona zoti Putin akuopa Tomahawks mabomba ataliwo ndi chifukwa kongoyimba phone kuti akhangati nkhondo ite. Koma ino mmene kumvekeramu inuyo ngati anthu anzeru mmene zikumvekeramu Putin akuopa. Ngati Putin akuopa ndi chifukwa chani Trump akumuza Zelensky kuti take the deal. Putin akuopa ndiye ngati akuopa ndi chifukwa chani favor ikupita kwa Putin ku Russia akunthinikizabe uyu Zelensky kuti akulu pitani kunyumba. Pamene pakuopa ndani? Pamene pakuopa ndi Trump.
kapena Putin kapena Zelensky adali ya Trump andila ko nthawi imwe Trump akansula nthawi imwe akunkakamiza kuti Zelensky iwe tenga deal basi nkhondo ite zinakhala kuti Trump zinakhala kuti Putin akuopa zinakhala kuona kuti Trump anakanena kuti Putin wala wayiopera right nkhondo itha popanda ma condition nali wose koma still ma conditions a Putin acha ali pa paper like Putin sakusalenda abeyayi akufuna bezuti zimafuna yezi tekebe pamene popo basi and Trump akusapota zoti zomwe zara basi bono nkumbuza so Zelensky kuti take the deal basi amene ndovuta amene basi munguvomereza basi pelo kunyumba amwene kumene mafamilies ano pano bakupa ndani mina nesinokumvesa iniyo muna mukumva banje ine mina mina ndi mamawa network isinabuye bwino iniyo mukuona banje nkhani guys thank you so much Malawi Cameras.